Beda geutanyoe ngon umat Nabi awai nan tupat. Geutanyoe nyoe geubi umu paneuk lé Allah, teutapi geubi pahala meulipat ganda. Saboh tapeubuet, 10 geubalah lé Allah Taala. Na nyang tapeubuet saboh, 70 neubalah lé Allah Taala. Na nyang tapeubuet saboh, 700 neubalah. Na nyang tapeubuet saboh, meulipat-lipat ganda geubalah lé Allah Taala. Hana nyang teupeue keucuali Allah. Umat Nabi awai geubi umu cukup panyang-panyang. Na nyang 600 thon, na nyang 700 thon, na nyang 900 thon neubi umu lé Allah. Teutapi neubi pahala ubit, nyan adalah salah satu bukti mulia umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Muhammad nyoe le that leubeh. Sampai lam saboh riwayat, Nabi Adam pernah, istilah geutanyoe, cemburu geuh. Adak jeuet beujeuet Nabi Adam keupada umat Nabi Muhammad. Pakon meunan? Dikarenakan Allah Taala neubi keupada Nabi Adam, keupada umat Nabi Muhammad, peuet boh keuleubihan nyang hana neubi keuleubihan nyan keupada Nabi Adam. Dikarenakan bak umat Nabi Muhammad na peuet boh keuleubihan, nyang keuleubihan nyan hana geubi keupada Nabi Adam, maka Nabi Adam cemburu geuh adak jeuet beujeuet gobnyan keupada umat Nabi Muhammad. Peue teuma keuleubihan umat Nabi Muhammad nyang geubi lé Allah Taala hana geubi keupada Nabi Adam? Nyang peurtama, Allah Taala neubi keumuliaan keupada umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad pat mantong ipeubuet desya, pat mantong itaubat, geuteurimong taubat lé Allah Taala. Droeneuh tinggai inoe iploe keunari. Neupeubuet desya inoe, neutaubat inoe, tinggai dayah Cot, tinggai di gampông Dayah Barôh meuteue, atau di Pulo Tambo. Pat mantong neupeubuet maksiet keu Allah, pat mantong neutaubat keu Allah, geuteurimong taubat droeneuh lé Allah Taala. Teutapi Nabi Adam kon meunan. Allah Taala watée Nabi Adam salah saboh, yaitu geupajoh boh khuldi lagée tapeugah bunoe kon, han geuteurimong taubat keucuali di Meukah. Nabi Adam geupeutreun u India, geuteurimong taubat lé Allah Taala inoe di Meukah, hana geuteurimong taubat pat laén. Jadi jeuet keu keuleubihan bagi umat Muhammad, pat mantong itaubat geuteurimong lé Allah Taala. Teutapi Nabi Adam geuteurimong taubat hanya bak saboh teumpat, yaitu di nanggroe Meukah. Nyang keudua keuleubihan umat Muhammad, Nabi Adam watée geupeubuet saboh keusalahan ngon Allah Taala, geusuet ubena bajée nyang na lam syeuruga, ubena bajée nyang geusuet mandum. Geupeutreun Nabi Adam keunoe u donya tanpa geupeusôk bajée lé Allah Taala. Watée lam syeuruga Nabi Adam, kulét mantong nyan lagée ukée nyoe, ngieng bak ukée droeneuh sigoe-goe teupok. Nyoe kulét lagée nyoe lam syeuruga. Watée Nabi Adam mempunyai saboh keusalahan ngon Allah Taala, geucabot mandum kulét nyan, geutinggai bak ujong jaroe 10 neuk, bak ujong gaki 10 neuk. Umat Nabi Muhammad tieb uroe ipeubuet salah ngon Allah, tapi hana nyang geusuet bajée nyang meusidroe. Meunyoe teukeudi ngon desya geusuet bajée lé Allah Taala, ngon desya meuseu geusuet bajée, nyan watée iwoe ureuëng idéh meusidroe hana lé bajée. Nyan awak maén-maén cit kon. Meunyoe teukeudi geusuet bajée lé Allah Taala ngon sabab desya, hana meuho jak awak maén cit sidroe. Mandum teulhon, ureuëng mukat cit teulhon, awak maén cit teulhon. Mandum teulhon. Pakon? Desya. Idroeneuh lam até na brok até keu gob meuseu. Teungoh neujak, teungoh teulhon, neuteujeuet jak peue han? Han. Teutapi Allah Taala han geupeumalée umat Nabi Muhammad lagée nyan. Nyan meurupakan keuleubihan umat Nabi Muhammad. Nyang keulhée keuleubihan umat Muhammad, Nabi Adam watée geupeubuet saboh keusalahan ngon Allah Taala, geupeutreun dari syeuruga keunoe u donya. Umat Muhammad jutaan, miliaran keusalahan ngon Allah Taala, meunyoe item taubat dari donya geupeutamong lam syeuruga. Nabi Adam dari syeuruga geupeutreun keunoe u donya. Nyang keupeuet, keulebihan umat Muhammad. Nabi Adam watée geupeubuet saboh keusalahan ngon Allah Taala, watée geupeubuet saboh keusalahan, Nabi Adam geupisah ngon peurumoh lé Allah Taala. Geupisah ngon peurumoh. Sidroe geutiek di Jeddah, sidroe geutiek di India. Geutanyoe tieb uroe salah ngon Allah. Na tom meupisah ngon linto? Hana. Malah na ureuëng tieb uroe geupeubuet maksiet nyang na meutamah dara barô geuh nyan. Kon meupisah, dara barô laén meutamah. Andai kata setiap maksiat nyang takeureujakan geutanyoe lam donya jeuet keu efek geupisah geutanyoe lé Allah Taala ngon linto barô teuh atawa ngon dara barô, sunggoh hana lé sidroe ureuëng pun lam donya nyang mantong na udeb meupasang ngon linto atawa dara barô. Pakon? Dikarenakan maksiat nyang geutanyoe lakukan. Nyan ban keulebihan-keulebihan nyang neubi lé Allah Taala keupada geutanyoe umat Muhammad, ata nyan adalah seubagai tanda keumuliaan geutanyoe nyang neupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka meunyoe lagée nyoe keumuliaan, lagée nyoe keumuliaan, ka wajar ureuëng tieb thon asai ka trok buleuen Rabiul Awal, ka geupeugét nyang nama jih khanduri maulid. Mandum ureuëng i Aceh peugét khanduri maulid.